Pathen mi lungset, tulai na Lhagao Theng malsomna thah thah dong jinga, kei jong damna, sopite taopeh, tena nei taopeh nau dong jinga, tuchan geiya ding thei a, Pathen i pao le sopite anga ding thei a kam jeh in, Pa Pathen i thangvah u ahi. Tuni dinmun a hin pansahna houlimna Pakai in eiti gonpeh uvang, Pakai in adei lamlam in eiseipeh tauve. Hiche dinga chun atahsan ho le tahsanna kibah lou ji tiu te. Seipha kit inge. Atahsan ho le tahsanna kibah lou ji ti hi. Hiche hi Rom bung 4 na hin chang 5 na, natoh vang hilouva Pathen hephalouте themchansah, Pathen mo tahsan jeng vang chu, atahsan chu ama dia, adia kisimpeh ahitai. Athu Pathen isimdoh thuneipa Pa Pathen vangphat theiboh peh u hen lang. Chulai thu hi tamtah akhat louvin, chuchu bung 4 chang 5 chu ilhandoh uve. Ka Pa, phat hoitah neipeh kit a, ka lhagao ka tahsa hinna nei malsompeh jeh a namin kathang, tu phat tah jeng la ding thei a kaum. Hiche thupi atahsan ho le tahsanna kibah lou ji, hiche hi eisei khanpeh nadiuvin nalhacha nachapa mangcha ding leigui hoipeh a, ka Pa, lhinglou le hatlou puma, hiche chihna le thepna a seithei hilou, ka Pa, Lhagao Theng a kona seidoh dinga hin nalhacha mangcha thungai ho jouse jong tahsanna khang hi lhagao thungaina thei louvin, alhagao joh a nangman nalhagao a nangman hilchen ding, seichehpeh ding kei le sopi ho dingin, panpi ngaite, damlou ho, lunggim lungdong ho, malsomna vangboh, thah vangboh dingin, thokit ka Pakai Jesu min in katao uve. Hallelujah. Amen. Atahsan ho le ti hi. Tahsan iti teng uva ahile hin, eiho lah a hin chong hi sermon thupi dang a jong ana kisei. Ijeh. Tu dinmun a atahsan ho hi, atahsan ho hi koi ham? Itahsan a ahile huhhing ichan diu ham, huhhing ihinau. Eihin ihuhhingna na atoh chai tasa tahsan. Hilouvin tahsanna faith, sopite faith ati hi. Hiche hi ijo am? Hinla hilai hi itahsan le themchang, itahsan le huhhing chang tia kisei hi. Ahile Christian tamtah ti mai taute. Laiya hin tahsan jal a themchang ti ho hin khu mu ho hin akimang thil tamtah. Chuchu ahile, tahsan jal a chu themchang kichang thei ahi a, tahsan jal a huhhing kichang thei ahi ahile, tahsanna chu apanna bei. Tahsanna chu apanna bei ahi kit na le langa tahsan kiti jong chu athisa. Jacob in tahsan. Hiche hi thilha tahsan. Tahsan hi athi ahing aume ti pa hi. Tuni dan tah hi chulai kah ahi. Hichun, tu dinmun chu hinkho ahi. Tahsan kiti le tahsanna chu kikhen thei hideh lou. Ahia la kitoh lou hilou gel cheh chu hi kisutu bang khan akhum a. Ahia chu la hiche khatna chi a. Chulai dinmun hi. Hia hi tun chulai dinmun. Abraham a chun isei kit uvin. Abraham a chu naobu kikhah tasa. Naobu kikhah tasa. Khuve tulai phat a nao nanei ding ti. Abraham in atahsan a. Atahsanna nao anei ahile Abraham hi kisonna thei. Atahsanna ga chu hung hi ding ahi. Hilou joh in Abraham in, Abraham a um Pathen tahsanna, Pathen tahsanna pa chu athisa jong akaithou a, ahung la umsah a. Hiche hingjing Pathen chu Abraham in atahsan masanga, Pathen a, Pa Pathen langa, alhacha, agolpa Abraham, ti taute, Abraham a tahsanna pa chu. Hiche chu faith chu. Hiche chu tahsan lal louva, atahsan, ti chu, atahsan lal lou ti chu, na ngailut a nachapa gathat in ata. Chujeh a hilouvin ama sunga um tahsanna pa. Tahsanna hi Pathen thilbol thei thaneina, thahatna phondohna chu. Hiche chu. Abraham in hiche a, ti chu. Hiche chu Abraham chu, Pathen thuhing tahsanna ama a um pa chun akai a. Apui a. Angailut achapa ti jong chu. Achapa hi ama cha hilouvin, thutim a cha ahi ti jong chu ahe, atahsan a. Iti atahsan, tahsanna chu ana peh dai ta. Chulai kah hi. Tahsan le tahsan, tahsan le tahsanna kiti chu achom le kibang lou. Ahi a jong khatna chi hi na pa hi lai. Hiche hi neocha seidoh nom kanei hin chi. Kei jong chulai kana boina hinkho hi itahsan le jeng e. Katahsan a chu, Seikhothang in Pathen katahsan a, eihuhhingna hi katahsan a, huhhing chan kahi ahile, chulai chu manbei a peh hilou joh in kichoh tho. Natongpa toh man chu kipaman kiti pon. Apeh ding pa, apeh ding abat joh ahi kiti pa. Hilou joh in Abraham in chapa chu, ama a um tahsanna, Pathen a um tahsanna, ama sunga um pa chun, Pathen chapa, Pathen apeh, Isaac chu akipui a. Hiche chu tahsanna a, hiche tahsanna a che a, Moria gam langa chu agatha ahi ti chu, agatha ti chu, Godside Pathen lama thu kasei ti chu. Hiche bang khat la class la kala ding, hop pheng ta asutna la pai jong kati le, ati lou um ti chu, mi anoi ho. Le, hiche chu, hiche a, agasutna pa chu, Abraham tahsan hilouvin, Abraham a tahsanna Pathen faith, hiche chu. Hiche chu. Akhut atildoh a, athu hilou joh in. Abraham a thunei pa chun Abraham khut hi atildoh a, asutsah ahi tina pa mun chu. Hilai hinkho chu. Hiche chu ahile tahsan le tahsan, tahsan le tahsanna kiti pa chu. Hiche chu aumdoh. Tahsan iti teng ahile, hiche chu atoh chai tasa khat thil hon ahi tina pa mun chu. Hiche chu. Chule, atun chulai a chun, ga nung sei jao, ga thil khat ga seidoh jao te. Akilang lang in. Cain le Abel chungchang pa thutol thu hi amani hi tahsanna a hilou joh in, maicham lang hi ja. Hiche chu amani hi tahsanna na, hiche tahsanna ana nei, ana umlou. Hiche chu, chulai kikah lah jong chun. Ana asopipa a, asopipa a chu, asopipa a chu, hiche maicham lang. Atoh lang chulai thulhun loi a, atoh lang velou joh in. Tona lung velou joh in, akitoh lang chu vetna. Hiche hi tahsanna, ana tahsanna aneilou, hiche lai pa chu. Hiche chu, anche luhing joh chu asang talou jeh chu. Cain chu, asopipa chu ana thalou ana um ahi, hiche pa kikah lah chu. Chulai kah tun Abraham ahi. Chu chu isei jing pansahna dinga. Chun lai kikah lah hin, Rahab notinu kiti jong chun, Pathen atahsan lou hel jeng ahi tin. Hinla, hilai a hi, nikhat nia thil hung lhung ding ho, thil hung lhung ding ho chu avetna. Nam Israel pa, hingjing Pathen aho, a Pathen chu, gam an gal an so, an josah, gam an lah diu, an tha diu ti ho chu, hiche chu tahsanna chu, Pathen a um tahsanna chu, Rahab note chu nu sunga chu iti a um am ti chu, hilai chu a um e kati lona chu, gamvil teni alhunsah chu. Gamvil teni ana lhunsah jeh a chu, ana lhunsahna chu, hiche chu tahsan, hiche tahsanna, hiche chu saving faith, hiche chu faith, hiche chun, ipi ti ham, ahuhhing thei teni chu alhunsah e ti chu, loupi Pathen chang. Hiche tahsan, hiche tahsanna hing kiti ahin hiche chu. Tahsan a, ti, tahsan a ana toh umlou. Rahab note nu chun tahsanna, Pathen a um thei bol theina jouse chu, ama um tahsanna chu. Hiche chun, atahsan tina chu, amin chu, mi maljin teni, gamvil te alhunsah chu. Hiche chu hi kit ana. Hiche chu. Tulai Christian tahsan, Pathen tahsan ti chu. Pathen a um tahsanna. Ipi ham? Pathen a um tahsanna. Christa lhagao umlouna a chu. Hiche chu tahsanna ti chu aumlou. Chu aumlou ahile, katahsan ti chu. Mihem in loldoh ngam hilou tahsan nei thei. Govang dinga tahsa pumpi hung pehdoh thei ko. Ahilou nei jouse hung pehdoh thei ama vang. Ngailutna kanei lou le. Ti mun pa chu, hiche thutah, hiche thutah, tahsanna chu. Tahsan louva. Ama mimal a tahsan chu, thilhan jong atahsan e ti. Hiche kihol chet, kihet chet na diu, i kekse na diu. Hiche hi seinom, hiche chu kaseinom pen khat chu. Hia chu lai dinmun, Rahab note nu chun alhunsah a. Alhunsah chu ala ipi ati ham ti, nikhat na, akitepsah kit na, akiselsah a. Ponsan te dau te patsan, a in a khailha a. Sumang, mi sumang ahung uva Israel nam mite ahung uva chu. Apatsan chun, aponsan thilsan khat chun, ama le insung mi ahuhdoh a, hiche chu, hiche chu tahsan le tahsanna. Akibah louna chu, tahsanna chu, chunglama kona peh mong mong e tina pa chu, hiche chu iseidoh nom. Chule, Shadrach, Meshach, Abednego te ho, Daniel te ho chun, atahsan uva mei mit hilou joh in, chuchu, amaho chun atahsan lou dan dan ni dan u chu. Hinla, chuchu amaha aum tahsan, atahsan masang uva amaho sunga tahsanna pa, saving faith, tahsanna chun, mei a lelut ding jong chu ima ana kingaito lou. Humpi hung sunga hiche galut ding jong chu imacha ana ngaito lou, loupina Pathen chang hen lang. Chuchu mi tahsanna, tahsanna kingam ho chu, tahsanna kalchoi ho chu. Ati bang bang a meilhum kong sagi a jong huhdoh uva, humpi gilkel vahna a kile lutna jong chu, ipi ham humpi kha kichip jengna chu, kichi jengna chu, atahsan chip hilou joh in, Daniel sunga tahsanna saving faith, hiche chu, atahsan ti chu, kile lut jongle, chuchu chu, Pathen khut a um ati chu. Akile lut chan geiya dinga jong Pathen hing hing Pathen chu, asei le lou pa chu, anatoh chu, hiche ahi, ama jong hi, humpi toh khatna, toh gol khatna um e ti chu, lai kikah lah ahin. Chule, hiche lai a kin hin khat, kasei be nom khat chu, Israel mite Egypt a kona ahung doh uva twipi san chu, lai mun tamtah kisei chang, lang tahtah hi. Achena uva khu ipi ahin ti ham, twipi san, twipi san ahin phah uva khu. Twipi san ahin phah uva khu. Hoilai a Israel te chu atahsan uvem, atahsan lou dan dan. Exodus bung 14, chang 11 na, Pao hi vet na la tahsan lou dan dan a chu, hiche lai gam a thikam ni kivuina ding hi ma um lou. Ti chan gei a lhacha, ta chu an ho va ta chu hinkho hi aman va. Amavang. Hichu chu Israel chate chu tahsan, hichu chu tahsanna a che hilouvin Pathen thu a, loupina Pathen chang na. Ipi ti, che hi, lhachapu Mosi hung tao ta chu. Mi hon sunga se ding a lu la, a oimo ta chu, in bo nu him him lamkai ti hin hu. A le lai chaina ai, Pa Pathen koma hung tao le, an pho ke tu hi tao phe tham, chi ta ngu vem, an ti a. Chi ai hi, na choi chu ipi ham, ting, ti a, chulai a le lha gul kisu pa, a matsah kit pa chu thilbol te, a second blessing, a malsomna chini, vangbohna chini dong, Christian khat, Christa a Christian khat chun, a malsomna chini dong, ngai hiti lai tah a pa chu, twipi san hi chunga aga ngap le, tolgo a che a. Israel te a tahsan u chu hat behseh a hilou joh in, chuvang chu che tau ngam ti chu Pathen thu ahi, galkai ati. Hilai jong chu akikhel, kikhel. Mi pengthah lhagao mi sopi hon, thungai lho jousen ihet cheh diu. Mi pengthah lou ho vang chu kihe pon. Hinla tu, hinkho AD 33 a kona che Pentecost uva um a, Pathen lam gotsai lam a, pengthah lou jong chu, koi jong a um jong a, a um tai. A penna a thah thutah tahsanna pa, a kipe pa, a tahsan lou bou bou chu ahi bou chu. Hichu chu thil khotah khat tin, chi hinla, chin atina Pathen thu a chun tolgo in achi, a galkai tauve. Chulai hinkho hi sopite, hichu a tahsan ho le tahsanna kibah lou chu, chi chu chu. Chu chu tahsanna kiti chu mihem lama hilouvin Pathen lama pi hi ti chu. Hilai chu, hiche Jesu lhagao hinna nei kiti hi, nei kiti hi, i lhagao u le Christa lhagao hung kijopna pa hi. Langthei lhang langa hung danglam ding, nasatah a um ding ti lang hilou joh in, hiche chu sunggil, hiche laiya sunggil, i lhagao a Pathen lhagao in achenchil a, akitipumkhatpi a. Hiche thutah, hiche thutah tahsanna tahsan ho chu, mi pengthah ho chu, chu hilaiya hi, lhagao a baptize a chu pengthahna a chu kipan ahi ti chu hilai chu. Hiche chu sopite ho, koi mi pengthah jouse lhagao mi ho jouse chu chu ihet diu ahitan chi hi. Achapang pen kin bon, lhagao theng jal a, kichu kahet thei a le non nahet thei diu a chu, kahin tahsan jing nahi ve, kipa um e. Hijeh chun tu dinmun chu ihinkho uva hi, hoilai chu ham, hoiche lai mun a um nahi am, hoiche lai a kona itobang dinmun hinkho chu, na dinmun chu. Tahsan a um nahim nahi ham ti pa chu. Tahsan a. Christa jin gasei, Christa lhagao umlouna a chu. Hello, umna a chu. Hiche hi tahsanna chu. Na atoh e ti chu. Loupina Pathen chang hen lang. Ajeh chu tahsanna, hiche tahsanna chu Pathen thuhing, chule athilbol theina, chulai chu tahsanna. Che chu ahi, che chu. Twipi na palgal kai, humpi gilkel, vahna a kona huhdoh, meikong kong sei lah a kona hung dohna chu, tahsanna Pathen thil, tahsan chu Pathen thilbol theina a kona ahi tina pa dinmun. Hichu tahsan ho, atahsan ho le, atahsanna kibah lou ji chu. Hilai hinkho chu hi thupi chomcha hijongle, hoilai muna itobang dinmun a um ning am nang itahsan, natahsan jeng ahi, natahsan jeng a le, hinge, tahsan chu natahsan poi, kati poi, natahsan e. Chuchu Pathen chu natahsan e, athilbol theina, ijakai tengle natahsan nan nati hinla, Pathen chu nasatah in hatah in tahsan in nang, nanei u chu kachom jongle tahsanna chu nanei lou kati poi hinla, hi natah chu chu, na chubang natahsan na thingam nahile, Pathen chu tahsan da le chun, ama chu tahsan lal a kai dem, kai nai sai lou ding. Ama a kona joh chu tahsanna hi, hiche achate alhatsate ho sunga eikoipeh. Hiche chu Lhagao Theng a kon, ahiloule lhacha ho a kona, hiche chu camp, crusade ti camp, salvation camp, dinmun hoilai ham, home crusade hitam, hoilai tam dinmun chu hinkho chu, lhacha mangcha jeh a chu chehdohna. Hiche a chu, hiche tahsanna chu, tahsanna ama sunga umpa chu, lhacha hon aseidoh tengule, Amen, theina chu ahi nai, kahi nai, kahi nai, ati uva, Amen, Hallelujah, uva chea chu kipa le thanopna um a. Gentheina dil sung ting lheng Daniel mangbang kona galdoh ding ti hi, hilai leiset a hi, gim genthei hahsatna thohna sese damna tou ho, ijakai ho jouse lamsuh lamtou, achim agil hi thoh a, chulai tahsanna ana che a, tahsanna ana che ho, ho jong chu, songkah lah ho, ahiloule hoilai lai ham, sabun ana kihu uva tah ana che uva, hinkho genthei tah hi ana man uva, akiat tan, akiat lili um ahitam, ahiloule mei mei ahitam, thao thao ahitam, ana kisuh uva tah, ana che uva amaho chu tahsan a, pu gam, pa gam, iti bang uva eihon, hiche van Jerusalem thah pa, hiche hinkho tonsot gam hi ana che u ahitai, eiho jong, atahsan ho hi, tahsan chate, tahsanna, ahuhhingna na, eitoh chai peh lhagao hinna tahsa, eihuhhing peh. Hichu tahsanna isung uva akoi a. Hichu isung uva akoi uva hiche thu chu. Tuni dan tah hi sopi. Ka inkote kahin sei, ka jatchapi kahin seipeh joh ahin. Hiche chu hina ding ahipon nahina hi. Hoi, hiche nahina. Hiche chu hoilai tahsanna. Khosa nahim nahi ham chulai chu nang nakivetchen ding, nang hichu nakikhol ding ti ding. Chulai dinmun chu nangaito nahi. Chulai tah pai, semphat jong ahitai tia jong. Kan tip kit na, chule kan suhthou kit na, chule kan thanop sah kit na, chule kan kipasah kit na hi. Ajeh chu chulai kin kakipasah hilouvin, athu hi kipana thupha ahi a chu. Tahsanna tuni a, atohsai tasa, abaisa kha, abai tasa kha, atohsai ta kha huhhingna loupi kidang tah hi. Hichu tahsanna sunga umpa chu. Hichu chu, Amen jingin ti chu hinge kanom e ati tina pa chu. Hilai tah a pa chu pengthahna hi. Jesu lhagao nei. Jesu lhagao, i lhagao le, i sung uva i lhagao le Christa lhagao inei nau tia kisei lai pa hi lhagao baptize kiti pa hi pengthahna kipan ahi tina pa. Hilai kahin seina ahin. Hiche hinkho, hiche hinkho danglam hinkho thah lampi gama eipui u Pa Pathen thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, choi-at dinga lom hinkho thu. Hiche chu, i thupiu. Atahsan ho le tahsanna kibah lou hi, eiphondoh piu, Pa Pathen thunei pa, Pa Pathen vangphat thei bou pan phat chai thei kaum, kipa thu kasei le kapa kakipah e. Tahsanna na jong hi, tuni chan geiya kanam lah uva jong, ka insung uva jong, ka mimal uva jong, hiche lai hi hethem lou lai tamtah kaumna, sung uva hin kapa, ka Pathen chu, chihna le thepna thu ahipon, kapa nalhacha mangcha a, hiche kiphongdoh le kiseidoh hi, boina umlouva, aboina ho jouse lhaplhah peh a, seicheh peh a hinkho dingin. Kapa, hahsatna gentheina muna damna hi sel malsomna thah thah nangma malsom vangboh dingin, hiche thupi hi nang khut a angailha ding. Athah, athah a, thilbol thei malsom dingin, thokit ka Pakai Jesu min in ka tao, hallelujah. Amen.